bapasti gitu nah. Pasti isuk bangun babincalak. Wani lah pian lah? Kada wani. Ulun kada wani bapasti gitu. Mandahului Allah Ta'ala ngarannya. Busiah, rahatan guring, salajur inya, ibu-ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, kita itu guring, guring itu separuh mati sudah. Namanya guring separuh mati. Ruh kita itu inya bajajalanan. Ka Taluk Tiram sini, ka Banua Anyar situ, bajalan kamana-mana kahnya himung nah, bajajalan. Busiah, kaasikan bajalan, kada babulik lagi. Iya nang jar urang guring dalam mati, eh salah, tabalik. Mati dalam, nah itu ada urang kaya itu. Pian bacaan guring apa gerang rancak? Nah, ulun batakun dulu. Busiah kada hafal. Kalah lawan kakanakan halus. Bismikallahumma ahya wa bismika amut, atau bismikallahumma ahya wa amut, atau bismikallahumma amutu wa ahya, sama aja. Nah, barang aja. Neto-neto jua. Pokoknya artinya apa? Apa bacaannya tuh, Pin, artinya? Dengan namamu ya Allah aku hidup, dan dengan namamu ya Allah aku. Nah, itu sudah hitam di atas putih kita tuh baucap. Dengan namamu ya Allah aku hidup, dan dengan namamu ya Allah aku guring, separuh mati sudah kita. Makanya abah guru bahari, ujar abah guru Sekumpul, Allah yarham, ujar sidin handak guring tu nah, sambil handak bapajam sudah tuh, babacaan itu sudah, jangan kada jar sidin mambaca apa nang dibaca. Nah, bapajam tu nah, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Berapa kali? 21 kali. Siapa tahu kita salajur. Nah, jadi nyaman salajurnya tu. Maksud ulun tu kada mangalihakan urang. Sudah babismillah dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha asa, mun ujar sidin amun asa kapanjangan, nah, boleh haja dihandap ditatak. Bismillah, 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 21. Jadi jangan kada, guring langsung nyaman mun bapajam babacaan. Nih, ujar Al-Imam Asy-Syafi'i, kita kada tahu, idza janna lailun hal ta'isyu ilal fajri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin. Berapa banyak orang nang sehat? Ujar Al-Imam Asy-Syafi'i, berapa banyak orang nang sehat mata min ghairi illatin, mati tanpa sebab. Kira-kira banyak kada kira? Banyak. Sidin sehat, kadada garing, mati. Banyak. Ada nang video viral, pian melihat tuh nang ibu-ibu lah hantar mengaji asik nah. Mengaji asik sidin nah. Mengaji nang bulan puasa tadi. Nah, mengaji nah, memuliakan bulan Al-Quran sidin. Tapi dasar bujur lihati latar belakangnya tuh, pasti dasar kebiasaan sidin mengaji. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Orang itu mati berdasarkan kebiasaannya semasa. Ulun banyak memperhatikan nang itu. Nang tahun, 2 tahun nang lalu tuh nah, di Pal 7 ada ngarannya Haji Bunyani kah ngarannya, siapa kah dari ulun nah. Inya bediam di komplek Bunyamin Pal 7 tuh. Handak tarawih ke masjid, handak tarawih ke masjid sembahyang sunnah, mati dalam guring. Eh, dalam guring. Mati dalam sujud, kada babangun lagi. Tapi limbah ditaklihati kebiasaan dasar urang tuh hari-hari, kebiasaannya sambahyang berjamaah ke masjid, kada mau lapas. Panyambahyang banar. Jadi kebiasaannya hidup, matinya kebiasaan. Ada jua nang di Kapuas, di majelis guru kita, Guru Ilham, di majelis di Kapuas tuh. Rahat nang kaya ini nah. Pian lah. Kaya itu nah lah. Sidin basandar nah. Mencari tumbukan AC biasanya di majelis tuh atau di kipas angin basandar gini nah. Dikira guring, sakalinya selajur. Nah, jadi hati-hatilah pian nang pina bersandar di belakang. Hati-hati pian pina bersandar, nah, jar pina terpajam, nah. Busia kena selajur. Jadi kada apa-apa. Kada apa-apa. Namun dalam menuntut ilmu, apalagi man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sabilillah. Wa kam min saqimin asya hinan minad dahri. Berapa banyak jua urang nang garing, ujar Al-Imam Asy-Syafi'i, urang tu garing, tapi kada sing mati-matian. Sampai diucapi, biasanya ibu-ibu nang taborek sedikit pang. Nah, jadi jangan tapi borek kita nih, muntung kita nih jangan tapi borek. Bahasa Banjar tu borek. Kakanakan wahini, mun muntung mun kada tapi bermanfaat, jangan tapi keluar, baik keluar salawat, apa nang bagus-bagus, zikir, nah itu bagus. Nang mamander urang jangan. Ini kadang mander aja, katuju aja mander urang sidin tu jar. Eh, lawas banar garing, garing banget, kada sing mati-matian. Itu dipander jua nang kaya itu kan. Ada toh nang mamander itu, mun pian rajin mancarii. Hah? Garing jar kada sing mati-matian, ada. Banyak lah nang itu. Wa kam min saqimin asya hinan minad dahr. Kemudian apa lagi? Sabuting lagi nah, sabait aja nah. Ujar Al-Imam Asy-Syafi'i, ini tentang takwa aja masih. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan. Berapa banyak pemuda-pemudi nang tatawa mangalangkang, asik sore isukan tatawa nah, hahaha. Wa huwa la yadri wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Tapi inya kada sadar. Mun ulun nah katuju malihat tuh, ada nang pamuda, pamudi itu nah, nang anum-anuman kakanakan tuh nah dihirit, dihirit ke majelis, ke masjid, bagus. Urang tuhanya mahirit, mamaksa, bagus. Nang anum-anum ke majelis, ke masjid, bagus. Ulun acukan jempol, ngalih pian. Zaman wahini ni ngalih. Ngalih, godaannya luar biasa, nang anum-anuman. Godaannya luar biasa. Amun nang tuha tu kadang bapikirnya, ah, apa ada lagi aku ni, parak sudah. Nah, itu kan kadang tuha tu bapikir. Padahal kada tuha kada anum, nang anum ni gin bisa ai badahulu. Wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Berapa banyak pemuda-pemudi nang tatawa mangalangkang, kada sadar kain kafannya sudah siap. Apa buktinya? Nah, pian handak bukti kah? Ulun buktikan. Banyak pemuda-pemudi, mudahan anak cucu kita, keturunan kita dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluarga kita dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemuda-pemudi sekarang zaman wahini nah, pian lihati. Banyak nang malangkang nah, asik, nah, kada tawa-tawa, kada sadar diri. Apa buktinya? Pian tulak cari kafe. Kafe. Nang tuha ni tahu lah kafe. Anu, warung kopi. Nah. Nongki-nongki. Nongki-nongki, jar ibu nah. Kafe-kafe, lihati di kafe-kafe itu banyak pemuda-pemudi duduk asik. Eh? Duduk nah. Apalagi bila ada wifi gratis. Nah, apa nang digawi? Nah, main game kekanakannya, nah, main game nah. Sejam, 2 jam. Apalagi duduknya lawan Ayang Beb. Eh, lawan pacar aja. Balum sah lagi. Balum sah. Duduk badaduaan di kafe nah, betah banar. Sejam, 2 jam, 3 jam tahan duduk, asik ngalangkang tatawa. Hah? Tapi duduk di hadapan urang tuha, ini duduk lawan di hadapan pacar nih, hanyar nih. Nah, sidin manyambat kain ulun lah. Pengalaman berarti. Duduk di hadapan pacar, Sejam di hadapan pacar kah, kawan kah, apalagi pacar. Sejam, 2 jam, 3 jam tahan. Belantak duduk berikit belem nah buritnya. Tapi di hadapan urang tuha, jangankan sejam. Kada usah sejam, ulun beri tempo waktu. 15 menit ja duduk di hadapan urang tuha, nang kaya cacing kepanasan sudah. Handak bukah inya sudah. Kada betah duduk. Kenapa? Nah, panas talinga, indah banar mendangar patuah kuitan, indah banar mendangar mamayan kuitan. Wahai urang-urang nang masih hidup kuitannya, nang tuha kah, nang anum kah, bila masih hidup kuitan, gunakan kesempatan kunci berkah hidup di dunia, jangan dilapas. Bujuran nah, ulun tenyaring masalah ini. Masalah ini ulun kukuciak. Wahai yang masih bisi kuitan dan hidup, jangan dilapas kunci atau berkah kita hidup di dunia. Jangan dilapas. Alahan daripada 40 ikung wali, bila sidin, apalagi nang bebinian, kuitan nang bebinian ni nah, maangkat tangan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakas banar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pemuda-pemudi wahini, ya Allah. Pian kada usah di kafe, ini jauh pang lah, Teluk Tiram ni, ulun rumah di sana tuh, jauh, di luar kota. Melalui, bujur ulun di luar kota. Melalui Pal 6 tuh keluar kota lah sudah. Nah, kada. Kajauhan jua, ulun di Pal 8 situ. Di Pal 8 sana. Nah. Jadi lah, pian kada usah ngalih. Kalau bisa di kafe melihati, imbah Isya pian bejalan bakandaraan mulai flyover tuh. Turun mulai flyover. Lihati di kursi-kursi kanan kiri tuh nah. Hah? Sapasang, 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 sapasang duduk di situ. Betah banar sejam, 2 jam duduk di pinggir jalan tuh, imbah Isya tuh. Sampai nang malam, tengah malam, betah banar duduk situ, baapa? Baapa? Menghitungi kendaraan nang lalu. Rajin banar. Tapi kita husnuzon aja gin lah. Baik sangka aja. Ulun nah, ulun pikiran ulun, nah ini ulun bukahakan kira-kira ah. Kira-kira tu dua laki bini kauyuhan bakandaraan mulai Kapuas handak ka Martapura. Jadi kauyuhan basinggah situ, duduk inya satumat istirahat, kira-kira ah. Nah, itu. Duitnya. Di warung bayar. Babulik ulun sedikit nah lagi. Nah, masalah tadi. Wahai nang masih hidup kuitan. Wahai orang-orang yang masih bisi kuitan. Lakasi nah, imbah ini nah. Masih hidup, datangi sidin. Minta ampun, minta ridho, minta halal, minta doa lawan sidin. Supaya kita didoakan sidin tampulu masih hidup. Amun sudah kadada lagi pian rasakan pian kehilangan kunci, rasakan pian kehilangan keberkahan untuk kenyamanan pian hidup di dunia nang fana ini. Hanyar di dunia nih, kemudian kita di akhirat. Amun sudah kadada lagi, napa lagi nang dipandang? Ulun alhamdulillah, ni ulun pang lah, ni ulun, ni ulun kisah sedikit. Ni ulun, ulun alhamdulillah sampai wayah ini kaduanya masih hidup. Alhamdulillah, mudahan sidin dipanjangkan umur oleh Allah. Kuitan kita dipanjangkan umur nang masih hidup. Mama, abah masih hidup. Alhamdulillah masih hidup. Ulun paling kada minimal banar Jumahat pasti ke rumah. Jumahat tuh nah, imbah khutbah, ulun misalnya mau khutbah di sini, nih di sini nih masjid sini. Abah di masjid mana gitu nah. Nya masing-masing, masing-masing berjalan masing-masing. Bulik tuh betamuan di rumah Banua Anyar tuh. Baapa? Ulun handak basalaman ja. Basalaman mahirup berkah nang masih hidup. Mahirup berkah nang masih hidup. Minta doa, mahirup ngitu aja. Nang ulun datangi kada makan, kadang makan, makanan jar abah makan tak. Mama biasanya masak makan. Imbaian makanan tuh, imbah makan bulik ai lagi. Kadang kena bawakan apa kah, martabak kah, terserah ai, mahimungi kuitan. Kada usah, sidin tuh kada baharap minta bawakan apa-apa, didatangi ja himung banar. Ulun tiap minggu, minimal lah tiap minggu, kadang hari-hari ka Banua Anyar tuh, baapa, basalaman. Nah, basalaman, mahirup aja, handak mahirup berkah ampun sidin nang masih hidup. Kenapa jadi ulun mahirup? Ini ampun maaf. Pian melajari kakanakan basalaman nang kaya apa wahini? Ulun melihat. Nah, ulun musim ini nah melihat nah. Nah, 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 nah. Nang di belakang nah, nah, kelihatan di tangan ulun lah. Ulun dilajari kai bahari, almarhum kai, arwah kai ulun di Sabilal. Bahari jadi imam kalo. Jadi imam besar di Masjid Raya Sabilal Muhtadin tuh kai, arwah almarhum Kiai Haji Tarmiji Abbas. Kai ulun. Hah? Bahari lagi halus ulun balum tulak belajar ke pondok, dilajari oleh kai basalaman tuh nah. Disurung sidin tangan nih, ke mana menyurung? Nah, ke sini nah. Ka muntung lawan hidung nah. Ditahani sidin, disuruh sidin mahirup. Hirup, cium, muntung dicium pakai tangan, dihirup pakai hidung. Imbah itu dibalik sidin. Dibalik sidin punya tangan. Dibalik sidin nah. Dibalik sidin tangan. Nah, bolak-balik. Amun kakanakan wahini, mana anak kakanakan nih? Coba lihat deh. Ini basalaman lah. Ini kadang kakanakan nah, urang tuhanya jua pang nang salah. Tangan kakanakan tuh dihantupakan ka kapala. Nah, amun kada ka kapala, ka pipi. Nah, nah, ka mana ini? Nah, amun kakanakan pondok ada jua cirinya tahu. Kanapa nah? Ulun ja kada tahu, bahari lagi halus kalo. Kanapa jar ulun kai ini menyuruh basalaman nang kaya itu, melajari nih. Ulun lagi halus, aduh halus banar. Imbah sekolah di pondok melihat buka-buka buka, oh sakalinya pian basalaman nang atas ini, ini nang atas nih, ini lah. Ini nang atas tangan pian nih, itu ngarannya hanyar ta'adduban. Ta'adduban, baadab lawan kuitan, lawan urang tuha, lawan guru kita. Baadab lawan kuitan, kuitan. Ini ngaras di atas ngarannya ta'adduban. Tapi nang harat lagi, nang harat banar, nih, nang di bawah di telapak tangan nih nah. Apa ngarannya? Ini ngarannya tabarrukan. Di sini ta'adduban, baadab, di sini tabarrukan, maambil berkah lawan kuitan. Ganal banar di sini. Ulun ampun maaf aja pang lah. Kada pang menyariki kada. Bila lawan habaib, lawan tuan guru, besalaman no. Oh, bolak-balik. Lawan kuitan kada pernah bulang-balik. Bebolak-balik. Ulun celengi banar ai. Bah, salaman lawan ulun, lawan tuan guru, lawan habaib, bolak-balik. Lawan kuitan kada pernah bulang-balik. Salah, tapaling. Tapaling. Sama kayak video. Nah, sekali lagi nah lah, ini di atas ini ngarannya ta'adduban. Di bawah ini tabar. Ta'adduban itu artinya baadab lawan nang tuha. Nang di bawah tabarrukan, maambil berkah lawan kuitan. Bujur kada kira-kira? Dasar bujur. Hah? Amun ini masih hidup maksud ulun, amun kuitan nang masih hidup meninggal kena ulun bahas belakangan. Nang masih hidup, ini ujar ulun tadi, mulai tadi bakuciak, wahai urang-urang nang masih hidup kuitannya. Oh, nyaring sedikit ulun. Tampulu masih hidup, lakasi datangi, minta berkah lawan sidin. Cium tangan sidin, hirup sana berkah nang masih hidup tuh, hirup bujur-bujur. Kanapa ulun suruh mahirup? Berkahnya ganal banar ini. Ampun maaf, ceroboh sedikit. Betakun, nih nah, pian mambasuh kita nih lah, kita lagi halus, dibasuh bahera lawan bakamih oleh kuitan tangan nang mana? Ada atas ke bawah lah? Ada lah membasuh pakai tangan yang ini nih? Ada mungkin. Pasti telapak tangan kita dibasuh bahira oleh kuitan. Kita ni bapikir lagi nah, coba pikirakan nah, batunduk pian pikirakan dalam-dalam. Tangan nang mana mancariakan duit siang malam bacari gasan kita. Bahuma kuitan siang malam, maojek siang malam, bacariakan duit, bajualan di pasar siang malam, tangan nang mana? Tangan nang atas ka bawah? Bahimat. Tangan nang ini berkahnya. Gara-gara tangan nang ini, sahal di sini nih kawa bapandir di hadapan pian. Gara-gara tangan kuitan ulun nang talapak nang ini, si Ahmad Sahal nang di hadapan pian ini kawa jadi nang ini nih. Berkah sidin. Kawa bapander di hadapan pian ni nah. Bahari mancarikan duit sidin, ulun sekolah di Jawa siang malam. Berkah aja. Ulun kadang kita tu lah, ulun hanyar nang ini sadar, tuha nang ini hanyar sadar. Kita itu didustai oleh kuitan. Kita ni anak-anak kita ni kadang didustai oleh kuitan. Didustainya apa? Nak, ujar sidin, ikam sekolah sana duit gampang. Padahal sakit mencari kuitan. Hah? Nak, makan ikam dihimat nungkar ayam, nungkar apa lagi, makan sana di pondok supaya ikam sehat, lamak awak, makan ini, nukar iwak tu, padahal sidin bapalit makan, baharit. Asal anak nyaman makan. Padahal ada nang sampai kada sing makanan, maharit. Ulun hanyar sadar gitu tuha. Pas bulik dari sekolah di Jawa, melihat titik banyu mata ulun melihat kuitan, oh, ini sakalinya. Pian banyak mendustai ulun, gitu kan. Kada pang baucap lawan kuitan kada, cuma di hati ulun bapander, oh, sidin ni mendusta lawan ulun. Sakira nyaman. Makanya ulun kada pernah lapas seminggu minimal sekali bulik. Datangi, mancium, minta berkah, doa sidin nang masih hidup. Mun masih hidup, datangi, itu berkahnya luar biasa. Jangan kita wani lawan kuitan. Jangan kita menyuulah hati sidin sedih. Himungi sidin. Sidin kada minta apa-apa. Ulun rancak diucapi unda ni kada minta apa-apa. Kada usah babawa macam-macam nyawa halai, jar sidin. Kada usah nyawa nukarakan macam-macam. Unda kada. Unda melihat nyawa nang kaya ini ni ja sudah ya jadi himung unda, jar sidin. Diucapi unda melihat nyawa nang kaya ini, himung unda sudah. Artinya unda berhasil menyekolahkan nyawa jadi urang nang jadi. Kawa nang kaya unda, gitu. Mun kawa labih daripada unda, itu kuitan kita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan ketakwaan kita senantiasa bertambah-tambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anak-anak kita tuh dilajari. Dilajari mulai halus. Kita ini disuruh di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Nah, wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kita. Diri kita ini jaga. Anak buah kita jaga jua. Wa ahlikum nara, daripada siksa. Kaya apa caranya menjaga dari siksa neraka? Di dalam kitab Ma'alimut Tanzil empat caranya. Muruhum bil khair, paksa mereka, perintahkan mereka melakukan kebaikan. Anak buah kita tuh, anakan, paksa melakukan kebaikan. Perintah Allah, paksa sambahyang, paksa. Nah, perintah Allah, kalau kebaikan tuh dipaksa, nak ke masjid, paksa. Jangan kada dipaksa, mulai halus harus dipaksa. Amun dibiarakan kada dipaksa, kada disuruh, inya kada biasa kena. Jadi ulun himung nang anum-anum, ujar ulun tadi lah, nang anum-anum, nang kakanakan tuh pian paksa ka masjid tuh lah. Jemaah nak ayo ka masjid, mulai halus pian paksa. Kena sampai tuha, inya bagus. Akhirnya, qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hatinya kena tepaut lawan masjid. Hatinya kena tapaut lawan majelis-majelis ilmu. Karena mulai halusnya ini dipaksa biarnya bapander gitu, ada bapak main di higa kuitannya baapaan kah nah, kletek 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 nang halus tuh. Kada tahu, biar aja, cuman inya biasa. Munnya kada haur tu lah, kada sekolah, bawa paksa ke masjid, paksa. Muruhum bil, ayo, perintahkan mereka melakukan. Wanhauhum 'anis syarr, larang mereka melakukan dosa atau kejahatan. Mulai halus harus dipaksa. Mun kada mulai halus, kena ganal ganal ganal, ngalih, karas sudah. Ibarat batu tu bekarang, ibarat pohon tu sudah berumput lawan bebenalu banyak, ngalih. Harus mulai halus nang, nah, halus ini. Nya di rumah, handak keluar rumah kada bejilbab, eh, sariki. Mulai halus sudah, eh, sariki. Jangan dibiarakan. Jadi sampai ke tuha inya pakai jilbab tarus, menutup aurat tarus. Amun pian biarkan mulai halus, nang kada tahu napa-napa lagi halus tu nah, biar aja, banyak aja urang bejilbab nang murah-murah asal menutup auratnya. Jadinya terbiasa keluar rumah menutup, larang mereka melakukan. Ya, ini urang tuhanya jua nang kada membiarakan, nang membiarakan anak tu nah keluar rumah mulai halus, kada dipaksa, kada disariki, kada bejilbab, nya main di tanah. Wah, jar ngalih mambanyaki tatapasan aja jar. Salah pikiran nang kaya itu. Pian berarti kada menjaga inya, kada menjaga diri pian dan diri inya dari siksa. Wa addibuhum. Cara nang ketiga, lajari mereka. Wa allimuhum. Paksa mereka. Lajari mereka pendidikan agama yang kuat. Bila agamanya kuat, sudah kokoh, pian handak dilapas ke mana kah? Handak dilapas ke mana kah? Hanya sekolah bagus saja, agamanya kuat sudah. Wa allimuhum, dan lajari mereka pendidikan agama yang kuat. Ini wahini urang sekolah 100, 200 juta, 300 juta, larang banar. Tapi pendidikan agamanya cetek, ujar urang Jakarta, cetek, dikit banar nah pendidikan agama. Ada nang seminggu sekali. Kita tuh harus mencari sekolah nang pendidikan agamanya nang bagus. Jangan urusan dunia aja nang diharga, supaya inya jadi berhasil, jadi profesor, supaya inya jadi apa, jadi apa, dapat gawian. Akhiratnya dipikirakan lah. Kadang-kadang tabalik pian, ulun bingung. Ibu-ibu ini tabalik, sekolah umum inya kada turun lah, sekolah umum tuh nang bisukan tuh. Sekolah kada turun, harau hamuk mamanya, kasih sekolah kada turun, kada turun nih, hamuk disariki anak tuh. Tapi bila sore sekolah TK Al-Quran, TPA kada turun, kada disariki, bediam aja. Tapaling. Tu dunia aja nih kita. Nang bisukan tuh bagus memang, cuman jangan ditinggalakan supaya anak ada pendidikan tinggi pengetahuannya, cuman agamanya harus kuat jua. Amun sore dibiarakan kada turun, indah maya uyuh jar, datang sekolah siang handak mengaji, sore uyuh jar, kena aja isuk aja. Kada disariki, iya nang sampai tuha jadi pembabal, membaca Al-Qurannya kada tapi lancar. Wa addibuhum, dan didiklah mereka dengan didikan Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cara nang keempat. Didik mereka dengan sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adab, lajari mereka pendidikan yang berdasarkan ajaran Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus kita didik mulai halus. Pian itu sebenarnya, wahai ibu-ibu, wahai ibu-ibu, para wanita, para perempuan, pian itu madrasatul aula. Pian itu sekolah nang paling utama bagi anak-anak pian. Lain sekolahan nang di sekolahan itu nang sekolah utamanya, tapi bubuhan pian, pian ini nah, nang di hadapan ulun tuh nah, ini bubuhan nang madrasatul aula itu di dalam kitab, di dalam kitab tarbiyah. Pian adalah sekolah nang paling utama bagi anak-anak buah pian. Lain sekolahan nang itu, biar kita pendidikan rendah, tapi kita di rumah harus mendidiknya dengan didikan yang diajarkan oleh Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau merasa diri, aku ni rasa kada pantas, kaya apa? Nah, dipapantasakan bagagamatan. Bagagamatan, dipantasakan diri. Kaya apa caranya? Iya, ini pian tulak nih. Kena hadir di majelis sini, hadir. Kena di majelis sini hadir, menambah-nambah, memantaskan diri, menambah-nambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazawwad minat taqwa fa innaka la tadri idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajr. Ibu-ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu ujar pesan Al-Imam Asy-Syafi'i. Pian rancak mendangar takwa nih terakhir. Terakhir, takwa rancak mendangar kalo? Apa gerang takwa itu? Apa gerang takwa itu? Ujar Sayyiduna Ali, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-taqwa itu di antaranya al-khaufu minal jalil. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khaufu minal jalil itu takwa. Wal amalu bit tanzil, menggawi segala perintah, menjauhi segala larangan yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bit tanzil, nang diperintah Allah gawi, sembahyang ujar Allah, gawi. Apalagi seberataan, sedekah, gawi. Puasa, gawi. Nang diperintahkan gawi. Tutup aurat, gawi, tutup aurat. Nah, itu perintah kalo. Larangan lah. Nang dilarang jauhi. Ujar Allah, tutup aurat, tutup aurat. Kada bulih ini, kada bulih. Kada bulih ini, kada bulih. Jadi gawi, itu takwa. Wal amalu bit tanzil. Satu, al khaufu minal jalil wal amalu bit tanzil wal qanaatu bil qalil. Wahai ibu-ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini penyakit kadang kita nih. Alih. Wal qanaatu bil qalil. Mudahan kita kawa. Mudahan kita kawa. Wal qanaatu bil qalil, merasa cukup dengan yang sedikit atau dengan yang ada. Merasa cukup dengan yang sedikit atau yang ada. Kadang kita kada ingat, makasih ya Allah. Makasih ya Allah. Hari ini untung, ada untung dapat duit hujung 10.000. Makasih ya Allah. Alhamdulillah artinya tuh. Ada nang kaya biasa, sama biasa 50.000, hari ini 10.000 aja. Makasih jua ya Allah. Bila kita kawa menjalankan nang kaya itu, insya Allah ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya rumusnya nang kaya ini, nya rumus sudah. Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril katsir. Siapa yang kada kawa bersyukur dengan yang sedikit, pasti inya kada kawa bersyukur dengan yang banyak. Itu rumus dah. Tapi sebaliknya, bila siapa orang yang kawa atau mau bersyukur dengan yang sedikit, insya Allah inya akan bisa bersyukur dengan yang, itu rumus dah. Pian ada dibari laki hari ini nah, nah, jar 50.000 jar laki. Alhamdulillah, jar pian, makasih ya Allah. 50.000 aja, biasanya 100, dibari 50, makasih ya Allah, alhamdulillah. Tapi bilanya pian dijulung laki hari ini 50, hei, biasanya 100, mana nih 50-nya? Bamamai, berarti kada bersyukur. Ya, itu kita kadang dites, kita kada sadar, dicoba, dites oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ujar Allah, hari ini kubari sedikit. Kubari sedikit. Bersyukur kada urang nih? Bersyukur kada? Amun kada bersyukur, nah, sudah ketahuan ya. Nah, ujar Allah, nang sedikit ini aja inya kada bersyukur, kubari sedikit kada bersyukur, apalagi bila kubari, kada kubari banyak, ujar Allah. Kada mau pian dibari banyak. Kada bakalan, bujuran, bujuran. Nah, ada bujuran lagi, bujuran. Ini dites kita tuh kadang oleh Allah, nah, sedikit dulu. Bila kada bersyukur, nah, ujar Allah, sedikit aja kada bersyukurnya, kada mau, apalagi kubari, kada ingat lagi. Makanya bila sedikit bersyukur, alhamdulillah. Makanya ayat Al-Quran itu pian hafal kalo, "La in syakartum la azidannakum." Bersyukur ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal qana'atu bil qalil. Terakhir, apa takwa ta? Terakhir pulang di sini. Terakhir, nah, terakhir. Takwa itu apa, jar Sayyidina Ali? Wal isti'dadu liyaumir rahil. Basiap-siap. Basiap-siap liyaumir rahil. Gasan kita kena imbah di dunia ni nah. Satumat haja di dunia ni. Persiapan gasan ya, mati dan di akhirat. Itu takwa. Kita ini berapa gerang umur? Bah, ada banyak. Ujar Rasulullah itu dibari ancang-ancang gambaran kita sudah nah. Umru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku itu, ujar Rasulullah, antara 60 dan sampai 7. Itu gambaran sudah ancang-ancang umur kita. Rasulullah meninggal umur 63. Nah, Abah Guru Sekumpul, umur 60, 60, 62, ya, 60, 64. 62 kan 64? Pokoknya antara 70, 60, 70. Itu gambaran dah. Bila labih, bonus. Bila kita tuh nah labih, labih 70, alhamdulillah, berarti pian masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala basiap-siap, basasimpun, bapaputik gasan kena. Kita ini hidup di dunia ini basasimpun aja, bapaputik, basasimpun, apa lagi? Baambil nang handak kita putiki. Bujur kada? Nah, pian percaya kada? Nah lah. Ulun padahi nah, kita ini di dunia itu, ujar hadis, di dalam hadis itu seperti urang nang pergi bakandaraan, tulak, batatulakan. Kaya ini ja nah. Pian ulun kajuti, Bu, ujar ulun. Malam ini nah ulun bapander, isuk pian tulak ka Jakarta. Bakajutan, ulun habarin gitu, tiket nah sudah nah ada nah. Pian tulak ka Jakarta. Barang ai ka mana kah? Habib ka Tanggul kah? Ka mana kah? Haul Tanggul ka mana kah? Atau tulak Surabaya jar ulun. Haul Bangil situ bakajutan. Ulun habari malam bakajutan, isuk pian tulak jar ulun. Nah, tiket, nah, apa lagi? Hotel, nah, sangu. Apa nang pian lakukan? Bagana. Hah? Bagana aja lah pian sampai isuk. Kada mau, pasti basiap-siap, apalagi bibinian banyak nang disiapakan. Kada nang kaya lalakian pang basiap-siap. Bibinian ni banyak, banyak, banyak embel-embelnya basiap-siap ta. Ya kalo? Nah, apa pian ambil? Jilbab pian ambil, mukena pian ambil, gamis pian ambil, dalaman pian ambil, macam-macam ai lagi, make up tatinggal-tatinggal. Pian ambili, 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 putiki, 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 simpuni, pian buat dalam tas atau koper. Isuk tulak pian. Nah. Sampai di Jakarta. Sampai di Jakarta nih, sakalinya tatinggal. Tatinggal apa? Apakah barang ai tatinggal? Tatinggal. Gasan HP kah tatinggal? Apalagi misalnya, nih, bros kah tatinggal, nih, kapitan anu nih, jilbab kah tatinggal, apa kah tatinggal, bah iya am jar tatinggal. Amun magun-magun di Jakarta, gampang. Gampang. Kawa nukar pian turun dari hotel ke mall, ke Tanah Abang, ke Alfamart gin ada soko. Nah, kawa aja masih nukar. Itu magun mun di Jakarta aja. Nah, kaya itu lah. Nah, pian basiap-siap. Tapi itu tulak ke Jakarta. Busiah, kita ni nah. Datang malakal maut. Ujar malakal maut, tulak pian. Kita datang ini diambil, saatnya bulik sudah. Kaya apa? Kawa lah lagi batukar. Basisimpun tadi. Kada sawat lagi dah. Hadang dulu malaikat nah, jar, jar. Secung, sajam. Sajam aja, Cung. Aku handak basadakah bahimat, banyak banar duit di bawah tilam tatumpuk, kada ingat basadakah. Hadang dulu malaikat, jar. Aku sembahyang dulu bahimat nah, sajam. Kada kawa. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kada kawa kita mengundurakan sedikit pun, memajuakan kada kawa jua sedikit pun. Nah, kita tulak jua, barataan ni pacangan tulakan. Ya kalo? Maka sabarataan ni camat barataan. Ulun ni jua camat jua. Calon mati. Maka kita handak batulakan jauh tulaknya ke Balikpapan. Ya kalo? Balikpapan kita ni tulakan. Mati barataan. Tulak ke situ, jurusannya ke situ. Nah, tampulu pian masih hidup, tampulu ulun kita ni masih hidup, ayu. Lakasi, lakasi putiki, lakasi simpuni, lakasi ambili, apa nang kawa pian putiki, pian simpuni, simpuni situ. Nah, ka majelis, putiki. Sembahyang bajamaah, putiki. Mahimungi laki, putiki. Apalagi nang kawa diputiki, simpuni, nang maulah banyak-banyak sanguan simpunan ni nah. Silahkan ja, batasbih, basalawat, apalagi bacaan amalan, baca Al-Quran, baca Yasin, baca Waqiah, apa, putiki, tampulu kawa mamutiki, maambili, manyimpuni, busiah kada kawa lagi kena. Kada usah nang mati, garing aja pian stroke. Aro kada kawa lagi tulak ka majelis. Aduh, jar raminya kakawanan tulak ka majelis, aku kada kawa bajalan lagi sudah. Manangis, apalagi mati. Mun mati itu kena timbul nang, jangan kita sampai nang di dalam Al-Quran. Urang nang mati tu baucap, "Qala rabbirji'un." Ya Allah, bulikakan ulun ka dunia, jar urang mati. "La'alli a'malu saliha," ulun handak manggawi, "a'malu saliha fima taraktu kalla." Ulun handak manggawi amal-amal soleh nang ulun tinggalakan. Ulun handak manggawi amal-amal soleh nang ulun tinggalakan bahari, kada tapi rajin sembahyang, bahari kada pernah ke majelis. Bisi kendaraan ada sudah, umur panjang ada, sehat ada, kada pernah tulak ke majelis. Kendaraan bisi sudah, mobil bisi, tapi kada pernah dibawa ke majelis. Bawanya baramian ke pantai. Itu kada bersyukur lawan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita itu kadang bisa untung di muntung aja syukur. Alhamdulillah aja. Bisi kendaraan, alhamdulillah. Bisi baju bagus, alhamdulillah. Tapi pernah lah dibawa? Hah? Itu inya kena jadi saksi, ujar si kendaraan, ulun bahari ditunggangi sidin. Ya Allah, ulun ditunggang sidin ka majelis. Kada ditunggang nang di kamar pun ada. Ditunggang sidin ka majelis. Nah. Bisi kendaraan ka Sekumpul, jar lah. Jar si kendaraan tu cuma pander kena. Nah, itu tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahanlah kita kawa menambah-nambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa ketakwaan kita bertambah-tambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kada kawa sama, takwa kita tu kada kawa sama setinggi, sebagus dengan takwanya Sayyidatuna Khadijah, Ummil Mukminin. Paling kada kita patokan, mudahan kita kawa menambah ketakwaan kita. Mun Sayyidatina Khadijah tu, bah, sudah tempatnya sudah jelas banar dah. Surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka di higa Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kita ni ja lagi, kita ni ja lagi. Mudahan kita kawa mamutiki. Kawa mamutiki basisimpun apa nang kawa kita ambil, kita putiki, silahkan diputiki. Ulun banyak-banyak minta ampun.